program a phunphun um ruangah khan kan saduhthah ning in tuan ah kan rat khawh lo a si ti zong hi kan ruah caah a rak rami nih kan rat chih chom ko hna sehlaw kan caan kha kan vun thok pah hna lai. Baibal Cathiang ka rel lai, ka rel dih tikah kan hram thoknak Pathian kut ah kan caan a kan ap piaktu ah Pi Sang Pawng kan u kan nu Mang Iang nu nih thla kan campiak lai. Cu dih cun Khrihfa hlabu 408 kha kan dihlak te dir buin kan sa te hna lai. Cu khawh cangka cun Pu Lian Hnin nih kan chaw Pathian kut apnak a kan ngeihpiak te lai i kha chawkholh chungah khan Khrihfa hlabu 212 kha kan sa te hna lai. Khrihfa hlabu 212 kan sa te hna lai. Amah nih hika ah chawkholhtu Khrihfa upa hmai nan ra lai thla a cam dih hnu ah khan an kholh chungah khan Khrihfa hlabu 212 kan sak te ding si. Cu a dih tikah cun cawnpiaktu kan sawm colh lai i tuzan zong kha cawnpiaknak phun in khan a kal lai i a tlawm bik nazi pakhat si khawh cun nazi pakhat le cheu chung kha kan cawnpiak lai timi te zong kha vun chim ka duhmi si. Baibal Cathiang kan vun rel hna lai. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Van le vawlei zeizong vialte sertu cungnung lianngan bik kan Pathian Bawipa, a hmasa bik kan min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Maw Pathian, kan nu le kan pa nih caan le program an suaimi vialte zong kha tlam na tlinter i zahan zan in nihin chun in tuzan caan tiang zong Bawipa na fapa hmang in Bawipa na thawngṭha bia thiang zong cawnpiak khawhnak Bawipa ka Pathian caan ṭha na kan pek lio zong ah hin maw Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim. Maw Pathian Bawipa atu caan zong ah hi ti bantukin Bawipa Bawipa caan ṭha na kan serpiak ṭhan i ka Pa na bia na hla thei ngai kho ding le chim ngai kho ding in caan ṭha na kan serpiakmi chung zong Bawipa nang kan telpi ṭhan law Bawipa Pathian nangmah nih chimtu le ngaitu karlak zong ah lamkaltu ṭha kan si piak law maw Pathian vawlei a ṭhat biknak kan thinlung ram ah a tak in Bawipa na bia hi a nun i Bawipa thlaici ṭha bantukin Bawipa a kho i a par i thefang tampi a ngei khomi na bia si khawhnak hnga ding ca Bawipa a nuntertu Bawipa Pathian nangmah kan in au ṭhan. Bawipa nangmah kan in sawm, Bawipa kan thinlung ram ah nangmah nih na thlarau in Bawipa kan chim ṭhan law a tak in Bawipa nunter hram ko tiah na sin ah thla ka cam. Bawipa Pathian kan i lawm tuzan zong ah nangmah kan in thangṭhat i na bia na hla kan theih kan ngaimi vialte zong hi thar in thluachuah kan pek piak ṭhan ko. Kan caan a hram thok lai dong Bawipa nangmah nih kan umpi law kan hruai ko tiin a kan khamtu Bawipa Jesuh min na sinah lunglawm tein thla kan cam ka Pathian. Amen. Kan dihlak Bawipa hmaizahnak kan dir lai Khrihfa hlabu 408 kan sa ta hna lai. Rili. Sicun thlacam hna usih. Hallelujah lianngan bik Bawipa a hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Zahan zan in nihin chun nitlak atu zan tiang lam a kan hruaitu Bawipa na min thangṭhat chin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran ko. Minung nih cun khua an khang, lai an rel sihmanhsehlaw a donghnak bia ngeitu cu Bawipa nangmah na si zia kha fiang tein mit hmu kuttawng in nihin kan sinah na phuang caah na sinah kan i lawm tuk hringhran. Atu zan zong nangmah thangṭhat ding ah na fale hi mi vialte ke hram ah kan rat tikah kut lawng si loin na sin kan hmuhmi chaw le va zong atu kan rak put. Na fale hna nih nin an khawlmi chaw le va vialte hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko. Petu vialte pakhat cio cungah a thar in a thluachuahnak tlung ko seh. Kan i pumnak a hram thawk in lai dong tiang na Thiang Thlarau in kan telpi ko sawh tiah khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thlak cam ka Pathian. Amen. 212. Zingka caan ah phun tuah, dawtnak thlaici kha vorh. Facang put in facang phal kha put in lo min kan ra lai. Facang phal put in facang phal put in facang phal kha put in lo min kan ra lai. Masik caan le mikpek caan lawng an si lo. Kam caan a phak tikah rian zong a dih Phak tikah rian zong a dih cang lai. Facang phal kha put in lo in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lo in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lo in kan ra lai. Ṭapa in va kal tuah, Bawipa ca Ṭapa in va kal tuah, Bawipa ca put tuah. Kan nih kan mitchit Meizetter hmang seh. Ṭahnak a dih tikah Ṭahnak a dih tikah Jesuh kan kan lawm lai. Facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in. Hello, hello. Nan ba maw? Nan i panh maw? Kan dihlak bawlung chuih zoh hna si nan huam maw? Nihin Indiana hin cun zan zan ka chim bantuk kha si ko. Pastor si lo ahcun i pumh lo bak hi nuam cem ding khi si. Cu lakah hi vialte minung nan hong chuak ṭhan le kan i lawm tuk. Zahan zan ah khan mission rian timi hi kanmah kan Khrihfabu ah hin thawk hmasa bik hau timi ka chim. Tuzan cu lenglei mission rianṭuannak kong kan chim cang lai. Bible ca i kenmi cun Johan a ngan pakul am he 21 kha rak i ken cio law rak kau cio law kan dihlak kan rel ṭi hna lai. Zeizat ka ti? Mah kha karlak ah nan van philh sual la ti ka phang tuk cu. Johan pakhul 21 nan hmu maw? Zeidah si? Kan dihlak hmun kha kan rel ṭi kho maw? Johan cu vei pawng te khan um la zei ni sit kam te ah khan. Kan hmu maw? Kha hmunkhat te kan rel ṭi hna la maw? One, three hi kan uar tuk la phone kan thok la maw? One, two, three, four. Cun Jesuh nih cun Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan hi cu chun bantuk si ti lai lo, zahan zan bantuk si ti lai lo le kan ngeihmi hi a biapi ti nan ruah khawh a si i nan thinlung kutka te zong kha tlawmpal te nan van on deuh lo ahcun thaizing ah khan nan ka hua tuk cang la. Zeicahtiah cun mission rianṭuannak kong kha keimah nih ka fian ning tawk, Bawipa nih a ka chimh ning tawk, ka hmuh ning tawk le vulei mifim vialte hna nih an ṭialmi cauk vialte kha Bible ah na kan thlahpiak cang hna khah. Nan rel manh la cu ka zum lo, cun rel zong nan i tim theng la zong ka zum lo. Cucaah keimah chimmi tu kha ngeih khawh kan i zuam te hna la. Le zeicahdah ti ahcun a biapit biknak cu mission rian ṭuan lo cun Khrihfabu a nung kho lo, chansau kho lo. Mission rian a ṭuan lomi nih cun chungkhar ṭha ngeih khawh a si lo. Mission rian a ṭuan lomi nih cun fanu fapa ṭha ngeih khawh a si lo i mission rian a ṭuan lomi cun va ṭha zong ngeih khawh a si lo i nupi ṭha zong ngeih khawh a si lo. Salm 112 khi zoh u law Salm 112 nan rel a si ahcun zeidah ti ti cun miṭha mi fale hna cu an chan chungah hin ṭhatnak an co lai ee timi kong a ṭial lai. Cu Pathian rian a ṭuanmi innchungkhar sinak nih hin kan nun hi a kan ser. Sinain belte America ah Laimi kan hong phan i tangka tampipi nan van thawh nan fel tuk cheuhra cheukhat thawh zong pekchan zong nan ṭhawng i mission rian kan ṭuan lai kan ti tikah hin a pakhatnak bik i fian haumi cu nangmah ma thlahtu si dah Jesuh dah thlahtu? Cawnnak si ko ca bia kan hal pah rih ko hna la maw? Nangmah ma thlahtu Jesuh dah thlahtu? Tunai Bible ca kan rel ko kha ka pa nih a ka thlah bantuk nan nih zong zeiti kan thlah ve hna ti si lo maw? Nin ni chun caan ah kan piah tana ngai ngai cangmi cu mission rian kan ṭuan ngai kan ti ko nain American ummi nih Laimi sinah kan thlum al lo ngai nak cu thlahtu ah kanmah kan i ruat peng. Nanmah hi thlahtu nan si lo cu, kanmah hi thlahtu kan si lo cu. Ahodah thlahtu si ti ahcun tunai Bible ca kan relmi hodah thlahtu? Jesuh thlahtu si lo maw? Hakha Zion chat le bang nih cun voikhat meeting an tuah le American tangka kan in kuat hna la matin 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 rak tuah ti i aming an kan pek ahcun kan huam ti lo an ti cu. Mah kha ka chim duhnak cu zeidah a si ti ahcun mission rian kan ṭuan timi ah hin a phunphun in kan i dang cio le kanmah nih Pathian rian kan ṭuan ti i kan thlah hna ti thlahtu i kan i ruah i sang tuk kan i hmuh ahcun thluachuah um lo. Khoika dah thluachuah um? Jesuh nih a ka thlah caah ka ṭuan ti ah thluachuah um. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nin ni chun caan ah mi cheukhat cu kan nu le kan pa tangka kan kuat hna hmanh ah khan phone kan van chawnh hna le he tiah kan hro hna cu ah mati khan nan hman awk si lo mati khan nan hman awk si lo kan ti hna. A hleice in tangka kan kuatmi kha kan dawi peng. Si lo maw? Kan dawi peng. Kan dawi peng tikah cun kan thluachuah ding vialte kha kanmah tein kan i kham ṭhan. Nan ding Khrihfabu cu kan, kan thangṭhat tuk hna. Nan thawngpang kan theih lengmang ko. Kharson siangbawi inn saknak te hna zong tangka zeizat nan kuat kha ka theih ko. Asinain kha tangka kan kuatmi kha zeitindah an hman ti na hlat si ahcun mah kha Jesuh nih a kan fialmi si lo. A hmangtu cu amah le Pathian an i ceih. Si ko lo maw? Minung tampi cu cheuhra cheukhat kan thawh le kan thawhmi thawhlawm hi zeitindah an hman timi kan zulh. Ma cu zulh cu ka Bawipa nih zeitik hmanh ah kan fial bal lo. A hmangtu le a ṭuantu ding rian thiahmi hna le anmah le Pathian i ceih ding khi si. Nin ni chun caan ah mission rian kan ṭuan kan ti lengmang mi hi tunai i Johan a ngan pakul hme 21 lamkaltu a ngan pakhat lam he pariat ah timi cu keimah nih kan thlahmi hna nan si ee ti. Nan Khrihfabu hi mission rian ṭuantu dingah Bawipa nih a sermi si le nanmah hi thlahtu nan si lo i nanmah tu hi thlahmi nan si. Kan fiang thiam maw? Kha ca zongah tlamtling tein ka ṭial dih le hi hmaitor se nan duh le nan nan Bible ah khan rak rel ṭhan te u. A ṭialtu le Bible cacang vialte zong chungah ka chiah dih. Chel caan cu kanmah kha thlahtu ah kan i ruat le mission rian kan ṭuanmi kha bawi bantuk kan um tawn. Uktu bantuk kan um tawn. Mission rian ṭuan timi cu Pathian nih a ka fial ruangah ka ṭuan ti ah khan a za bakmi si ko. Kha pin kha kan nih kan i ceih awk si ti lo. Natein a ṭuan zia tu cu a kan chimtu a kan cawnpiaktu nih tampi kha an ruah ve hau. Pakhatnak a biapi bikmi cu mission rian cu nangmah nih na ṭuan lo zongah Thiang Thlarau nih ṭuan peng. Pathian nih ṭuan peng. Natein Pathian nih i tel ve u tiah a kan sawmmi si. Bawi Jesuh Khrih nih a mission rian ṭuannak a dong khawh lonak hnga ding caah minung pazat dah thim hna? Zultu pazat dah thim hna? 12 pazat nih dah an ṭuan? Pazat nih an ṭuan? A vuap le vap lawng khi si ti pungsan um hlah u. 12 thim hna le pazat dah an ṭuan? 11 nih an ṭuan i 11 chungah hin nunnak pek bak i a ṭuanmi hi pahra an si. Bible fimthiam hna le tamain ṭial thiammi nih an chimmi ahcun John lawnglawng hi minung thih tein hawi thih tein a thimi si. Cu lo paoh cu thahnak ingtuar. India ram le bang ahcun zultu pakhat i a hapi tiang hmanh hi piaṭei ah tu tiang an chiah ti si. Vawlei cung pumpuluk an ṭul i an cul i an ṭuan. Aho nih dah sawm hna? Bawi Jesuh Khrih nih sawm hna. A thlah hna si ko lo maw? A thlah hna. Aho pakhat te dah baumi si kha? A ṭuan lomi. Judah Iskariot kha zei ruang ah dah a ṭuan khawh lo? Bang ka let tuah pahnih ha a chawva cu va khirh len hna le pen rak cohlan ti lo kha a nunnak dih caah Jesuh Khrih a zuarmi kha a zuar ko lo maw? Phar zeizat? A khirh hna maw? Ha? An cohlang duh maw? An cohlang lo. Sinatein Judah Iskariot hmanh kha a zultu si khawh nakhnga ding ahcun Bawi Jesuh Khrih vailam cung i ka pa an sual ngaithiam hna timi kha rak hngak kho seh law cu a zultu si ṭhan ve hnga. Nang le kei mi van ṭha mi sen rian ṭuan kho ding Jesuh fialmi rian ṭuan kho ding kan simi cu ka pa an sualnak ngaithiam hna timi chungah kan i tel rih. Si lo maw? Sinatein mission rian na ṭuan i tangka na pekmi hna kha cuzat ani ka pek ani cuzat ka pek cuka cuzat ka ṭuan na ti ahcun Jesuh ai tel ti lo. Hodah ai tel? Kanmah lawng kan i tel cang. Kan fiang thiam maw? Cucaah pakhatnak bik ah tuzan ah chim ka duhmi cu Johan a ngan pakul kul kul le khat lamkaltu pakhat pariat ah fiang tein a kan chimhmi cu mission rian ṭuan ding ah nangmah hi thlahtu na si loin nangmah tu kha thlahmi na si timi te kha ai dang. Mission cu ka thlah ti chim kan hmang ngai hi aw. Pumpak thlahmi zong nan tampi la. A ṭha lo ka tinak si lo. Sinatein kan lungput kha thuk deuh seh ti ka chim duhmi si. Mission ka thlah ti si lo Jesuh nih a ka fialmi ka ṭuan. A biafang te khi ai dang. Jesuh nih a ka thlah ruangah mi hi ka ṭuan kan ti si ahcun ai dawh tuk. Cuka zawn ah kei mission cu zat ka thlah, cuka zawn ah kei mission cu zat ka thlah. Ai lawm tuk. ICBM nih tukha mission an tuah nan nih field nan ngei cang maw? ICBM chungah nan ngei si lo maw? Khoika khua ah? Nan thei huaha lo te. American ram i a rak pemmi hna hi England ram ah Church of England ram ah hin hremnak a um ruangah Khrihfa pawl nih Pathian an duh ning an bia kho ti lo. An Khrihfabu hruaitu pawl hi upat ṭihzahnak le hmunhma le rumnak in a khatmi lawngte an si. Ralkap hmanh nih anmah nih rian an fial khawh hna i siangpahrang hmanh hi anmah nih thla an camh lomi cu siangpahrang ti khawh rak si lo. Cu lio caan ahcun a chung i ummi member pawl nih aw kan Khrihfabu hi thlen hau cang tiah ruatmi phoih kha Puritan tiah an auh hna. A kan Khrihfabu hi thlen awk ṭha ti lo. Bu dang ah kan chuah bak lawlaw i bu dang te kan dir lo zong ngah lo a timi phoih kha an um. Mah hna pawl kha separatist tiah an auh hna. Cu hna cu an pahnih te bak in an hrem hna. An zami umnak an ngei ti lo cu ahcun America state timi hi a um ti hi an rak theih. America state timi a hmutu pa theimi ah nan nih cha cun nan rak fim hrimhrim ko ah kan halmi hna a vuapvap nan theih dih. Kei thilo nung lo ca ka va cawn len mi nan rak theih viar cang ko te. Columbus timi pa cu zeidah a si ti si ahcun hlan lio i Europe mirum timbaw in khualtlawng i vawlei khuidah um hnga tiah a kawltu pa si. Vawlei hi a kawl i vawlei a hmuhnak paoh khin rili cungah khan vawlei cam pawt dih cio cu aw mi ṭawng a rak poh kuainak a pawtmi um na vawlei taktak a simi na an rak pawt dih cio. Honolulu ah keimah kum khat ka um le Honolulu i an tlang pawl cu namnak an har deuh. Mi ṭawng a poh kuai i meitlang a rak puah ruang i a pawtmi rili tang lung khan si cu. Mah bantuk ah kawl le a kalnak paoh i a hmuhmi thilri ṭha vialte kha tlunpi i Europe siangpahrang te pawl sinah a zuartu pa kha si Columbus cu. America ṭaih a hmuh lai te bak i a ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun a diary kan cawn he. American ca ka cawn hika Chicago i a kum khatnak ah kan cawnmi ah a diary te cu kan cawng i cu a diary te ṭialmi cu Bawipa tutan ka hmuhmi cu nangmah sunpar le ngannak caah siseh ti bak dawh a ṭial cu. Cu bak i a hmuhmi hi America ṭeh hi si. Atu nangmah le keimah khua kan saknak hi hi tluk vawlei rawn hi ti vanlawng nan i cit zong a lo lawng te nan hmu ko lo maw? America nih vawleipi hi ralkap in uk hna lo. America nih vawleipi sui le ngun in uk hna lo. America pi hi zei ruang dah vawleipi nih an upat peng la tu tiang a ṭhawng bik simi cu rawl a ngei cemmi si vawlei cungah. Minung cu rawl lo in kan um kho lo cu si lo maw? Atu le bang cu atu kanmah a ṭia ṭum lo tete hmanh nih hin nan hlonhmi tam khawh ning khi van tuak hmanh u. Rawl kan thletmi khi mu. Atu i kanmah Midwest hrawnghrang i a ummi lo lawnglawng nih khin American kum khat eimi kha chuah khawhpi khawh. Cu zeitindah rak i thawk ti cun cu an hremmi hna minung pawl le Columbus i a hmuhmi hna khan America ṭeih bak cu cu diary a van ṭial khawh na van hmu a hmuh bak tlawmpal ah khan hremnak hong chuak i cu hremnak hong chuah bak cun an rak pem ciammam i timbaw in ka chim cang kha Bawipa min in kan ra zeinte Bawipa sunparnak khuaruahhar an sining hi cu hi tluk in Pathian nih thlua rak chuah ve nak hna khuaruahhar an rak sining cu Pathian an rak i bochan ning kha rak ti tuk. Thanksgiving a thawktu cu America an si ko lo maw? Mah a thawktu pa phoih pawl an rat lio kha a nupi hna cu timbaw cung bak a dawh thih cu. Mah cun an man ra i hi ka ram kan phak khawhmi hi an ti. Bawipa sunparnak ca si ko seh an ti. Senh kuatmi an si. South America phoikhat an kal ve i Europe pawl tor South America an pem ve. Atu i min nan theihmi cun kuai ti ai telmi paoh khi na tel dih khi Uruguay, Uruguay hei ti bantuk pawl vialte khi annih cu sui kawl ah an kal. Atu tiang American kuttang ah an um rih. Cu ahcun a hram a thok bik i tamara pa min theimi zangfah tein mino pawl ha Henry Van Thio nan ti ma? George Mirang pawl nih England pawl nih an rak dawi hna le ni tu le an rak uk hna le state palhei thum lawng an rak um rih ma ahcun an inn ah an um hnawh hna, ṭhek tam tuk an hal hna, Khamhnak le zeihmanh an tuahpiak ko ṭung hna lo le a donghnak ah an doh an doh an doh hna le Mirang pawl an van tei hna ni ah George Washington nih chimmi bia cu Mirang pawl sinin kan luat cu kan duh paoh kan nung cang la ti si lo. Mirang pawl, England pawl sinin kan luat cu Pathian sal ṭha kan si khawhnak caan ṭha si cang ee ti. Bawipa min thangṭha ko seh. An architect atu i an suaimi hi thongkhat 700 70 le kum ruk in luatnak an hmu i thongkhat 800 sawm thongkhat 786 ah atu i kan zulhmi law he an sual le pakul le pakua lawng an remh rih. Amendment timi kha citizen phi cangmi cu nan theih la sak lo maw? Kan nih cu CBC USA cu Demois Marshall thawng ah ni thum chung i hruainak kan suai le zinglei nazi pathum bak kan tlung hi pathum bak ah kan dih ti awk si. Riah awk lo ti lo, thaizing rawl le kan chumh piak ti lo le kan tlung le atu i CCC i an pastor pa David Thoma nih mong chemam lai hngilh bu in, ah, welcome to Chengpalang, welcome to Chengpalang bak khi si ko. Ma cu phung kan suaimi cu inn kan man phak ah khin van let ṭhan hau ding mi lawng te khi tam tuk. Khrihfabu tampi zong ma cu kan si cio. Cu tluk in khi khua kan hmu kho lo, khua kan cuan kho lo. Annih cu 1786 ah phung an suaimi hi atu tiang hmanh hi kum 200 le kum 30 leng an hman cang i rep chap chapmi pa 29, 27 sarua ka ti, sorry, 27 sak lo maw, mah lawng khan ngei. Cu i an architecture pa nih khan a chimmi cu, a rak tuahtu pa nih a chimmi cu, American ram kan i hruainak hnga ding ca i a biapi bikmi cu nawlbia pahra hi si ti. The rock bottom of our life is nawlbia pahra, not the government. Cozah hi si lo, nawlbia pahra nih a kan hruai chung paoh cu kan ram hi vawlei cung a hmun zungzal lai a ti. Abraham Lincoln kong ka chim. Vawlei cung i Pathian sin i kan hmuhmi laksawng vialte lakah a ṭha bikmi cu Baibal ca hi si ee a ti. Hi Baibal hi um hlah selaw zeitindah kan nunnak hi a ṭha le chia kan thleidan khawh hnga tiah a ti. Vawlei cung pumpuluk ah American hi missionary tampi ka thlahmi an si. Mission rian a tam bik a ṭuanmi an si. Kum 200 reng lo ah hin vawlei cung pumpuluk ah vawlei nih a tei ti lomi miphun ah an i chuah. Ṭhatlonak kong tete van chim ding khi cu tampi um men lai ee. Sihmanhsehlaw atu tiang hin world powerful si. American rat a duhmi hi nikhat ah minung ting hnih lengmang nih visa an lut atu ah hin. Minung ting hnih visa lutmi chungah hin zatceo hmanh nih an ngah lo i voikhat visa lutmi nih a tlawm bak a tlawm bik ah dollar 200 reng lo an dih. Cu tluk in an ram hi tlon len an duhmi si. Kan nih pawl cu kar hrawnghrang kan vak le dum hna kan tuah kho rih hi aw. Si lo maw? Nga hna kan sio kho rih hi aw. Lam hna duh tawk ngam phiat kho rih hi aw. Ka hei chim duhmi cu zei ruangah si Pathian nih thlua chuah ve nak hna cu an sianginn te hna nawlbia pahra an rak tar cu aw. Zeitik paoh mi sifak ram le vawlei cung harnak an ton paoh ah pek lo an duh lo. Kanmah chat hi biakinn kan van cawm i tlawmte kan si million pakhat in kan cawk ve cu kan biakinn kha. Tukum chung bawmhnak vialte kan phih dih la kan ti le eh an ti ve kho upa pawl nih. Upa dihlak bak kan ṭhu le mission rian ṭuan lo bak in tukum chung cu kanmah biakinn kan cawk kum si caah kan phih dih la kan ti le cu kum tluk i kan sifa hi um lo. A ruang Bawipa nih a kan fialmi rian ngan bik cu mission rian ṭuan si. Cu mission rian a ṭuanmi paohpaoh cu Bawipa nih a let in thluachuah pek hna. Kan nu tette khanmi ka van chim cang la mu tuchun kha cu soi lawng te ka soi le. Kan nu nih 2016 ah hin dollar thong 32 khon kum khat bak ah pastor te innchungkhar cu vialte tangka khon cu tuak hmanh. Zei ruang dah hi vialte tangka hi na khon khawh ka ti le kum hram thok thlakatnak le thlen hinak ah pei mission rianṭuannak ca thong hnih kai kammi kha ka pek cang cu ti. Cu di khawh cun biakinn saknak ca thong hnih kai kam ṭhan le kum hram thok te ah January thla bak ah A um na lo zong ka khomh le ka pek dih le Bawipa nih American ram i tangka kan ngeih hmasa bik cu cu kum lawng cu a si. Cu hlan cu kan ngeih bik mi leiba si. Zei ruang dah hi na hmuh ka ti le mission ca bak ah kan i kam. Nan Khrihfabu nan tuah ma tuah lo cu ka thei lo. Natein tangka tampi mission caah nan hman ti cu ka theih cang. Sinatein kan nih nih kan tuahmi cu mi tlawmte kan si i kum hram thok i a hmasa bik ah zeidang program hmanh tuah loin mission budget caah kamnak kan tuah. Kum khat chungah mission ca zeidah na ṭuan lai timi kan tuah. Bawipa zanriah i kan thawhmi thawhlawm paoh kha mi harsa mi kan theihmi hna paoh kan kuat. Mah i kan i kammi hi thong 20 in thong 20 le thong nga karlak peng a si. Kan mission director pa nih tette a khanmi cu zeidah a si? Aw, hi tluk kan harsat lio food stamp zuar chom in kan nun cu kan nih hna cu. Food stamp kan zuar la mei bill kan pek. Cu tluk in harsa mi nih thong 20 reng lo te hna kum khat ah kan pek mi ruangah hin Bawipa nih thlua kan chuah ve le hi tluk harnak hmun ah hin biakinn ṭha ṭha le inn ṭha ṭha zong kan i cawk khawhnak hi si tiah tette an khan. Keimah hi pastor rang ka lak ah kan thong hnih in an ka lak ti kha ka chim cang kha aw. Bawipa sinah cu zan bak ah thla ka cammi cu Bawipa thla khat ah dollar thong hnih cheuhra cheukhat pek khomi siter rak ka zuam ka ti. Khati ka chim ahcun thong 20 hmu seh ti man na duh tiah nan ka el men hnga maw? Si lo. Cheuhra cheukhat hi a zat in kan tuak bal lo. Kan pek khawh zat paoh hi kan pek. Cu i kan pek ahcun thong 20 cu ka hal le ka nupi le ka fale cun hong phan ciammam le cheuhra cheukhat pek lo bak khi ngamh ding phun khin kan um cang. Mah ahcun zeiti awk ṭha lo hawi hlan cem ah cheuhra cheukhat cu kan pek le pek lo ai sai lo amah ta si cah tiah kan ṭhen peng. Kan pek. A zeitluk man khin kan pek zong ah khin thong hnih thlakhat i pek khawhnak ding a lam khi chuak lo. A lam khi chuak bak lo natein Pathian sin bak ah bia kai kam mi si ca khan kai seh chih peng ve. Kai seh chih peng i ah, kan nu rian van ṭuan ve ciammam le thlakhat ah thongkhat le zaruk hmuh. Kei nih thong hnih ka hmuh le kan pek le nak khan thong thum le ti za thum le ti hrawng hrang lawng khi a a thong hnih phaknak ding lam cu um bak lo cu aw. Sihmanhsehlaw Bawipa nih lungthiang te bia kan i kammi cu rak philh hrimhrim lo. Siang ka van kai le tahaw American ram chungah PhD a cawngmi vialte Mirang tel loin minak Spain miphun dang vialte chungah foundation an sermi a um le mah ka ahcun kan hmak le kan thesit i kan ṭial dingmi kan ṭialmi kha zohnak ding tiah an van tuah le sok ve ka ti le ka sok ciammam le aw ka hmak ka kuat hna ka ṭial dingmi ka kuat hna a hmuh ding hmanh ah khin ka va hmuh si le thongkhat hnih ka hmuh rua la tiah ka ruah le cu kum bak ahcun award an ka pek ciammam le ti ka fim ka thiam ti ka chim duhmi si lo thongkul bak ah tla cash bak in cu cash bak in thongkul a tlami cu a hla siangngakchia dang pawl an bawmhmi hna cu an siangnak kan pek si kha keimah cu check bak in kan inn i tlungmi bawmhnak khi si laksawng bak khi si thongkul te cu hong ṭum le ka lahkhai ka bawm fon na thong hnih reng lo voi khat te cu laksawng Pathian sin i a ka hmuhmi thawngin cheuhra cheukhat ka pek khawh si. Bawipa cu a biakam zeitik hmanh pelh bal lo tiah hlam phuah si lo maw? Kha catluk in mission rianṭuan cu a sunglawi. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu mission rianṭuannak ah kan i palhmi a tampi. Laimi nih tongtaw thlah in mission rianṭuan cu kan duh tuk i kan Pathian thluachuah kan i ham tuk i kan thlah tuk hna nain hruaitu ngei lomi mission tam tuk kan thlah hna missionary. Mah hi kan i palh thluachuah kan hmuh le hmuh lo tu cu Pathian nawl siseh a theipar kan hmuh lomi tam tuk. Mi hi kong ngaih cu nan i harh men la missionary thlah cangmi hna nan si sual ahcun. Zei ruangah ti si ahcun kan thlah hna i kanmah pumpak innchungkhar nain thlakhat ah zan hi kan kuat hna i an kal i Kawlram i missionary kong he tlungmi tam tuk nih report an pek cang. Nai ah vawleicung pumpuluk an i tong i missionary thlahmi ram vialte nih a piangtharmi tipil ingmi cazin an chuahpi le Sagaing time vialte Irrawaddy time vialte khi Khrihfa an si dih cang. An report ah va tlung law pakhat hmanh biakinn nan hmu la lo. Khrihfa zong pakhat hmanh nan hmu hna la lo. Cucu zeidah si? Report si. A hmaanmi report si maw? Saya pakhat a kan tlawngmi le bang nih cun kan chimh le Seika tama zong hi missionary kan si an ti. A ruang cu tangka hi pelpawi tein kan ṭhen ve lengmang an ti. A pahnihnak ah tipil ingmi group an um hoi. Irrawaddy time hrawng ah khin tipil ingmi group an um le phoikhat ca khan va in piak lengmang. Phoikhat ca khan va in piak lengmang. Maciti Pathian rian kan ṭuan, missionary rian kan ṭuan peng ko mi cu zei ruang dah si ti si ahcun pumpak duhnak lawng a si i hruainak tangah kan nung duh lo ti kha langhter. Kan fiang thiam maw ka chim duhmi? Kawlram ah kan ton bakmi si tu hi. Kanmah chat nih missionary pakhat kan thlah. Kan thlah le camera kan cawkpiak, guitar music thilri vialte kan cawkpiak dih. Mindat mi pawi i Khrihfabu kha America nih Khrihfabu i thlahmi ka si tiah a vai i khi a vai i cua pah khan a va chimh hna le mino tam deuh nih khan amah khan uar deuh le Khrihfabu chuahpi hna. Mah cucu ma mission rian kan ṭuanmi si hnga? Nu le pa hna ṭha deuh tein van kan ruahpi ko u, lungsau deuh tein van ka ngaihpiak ko u. Amah cu a van chuak ciammam le missionary ramdang mi pawl nih an bawmhmi hna missionary rian a ṭuanmi pawl nih khan Khrihfabu a ngei khomi khan uar tuk hna. Report pek ding ah ṭha tuk. An rak contact le lahkhah an rak pek ve. Kanmah sin lahkhah pakhat ei, ka dang sin lahkhah pakhat ei. A kan kan contact mi pa nih a kan chim la kha fiang tein kan in hal la hmun hnih a tuan maw kan ti lo hmun hnih bang lahkhah ei ko ti le phuak sit ti le kan phuah. Ka chim duhmi zeidah a si? Rammui ah rian kan ṭuan kan ti ṭung i zohkhenhnak le kilkawinak le i hruainak ai tel lomi kan tuahmi nih hin nangmah le keimah cu Pathian nih thluachuah kan pek men ko lai sinain Laimi kan hawikom vialte missionary hi kal taktak a huam ṭung lo i tangka duh i a kalmi an tam tuk cang ti si. Yakhain ram ah kan ṭuan atu hi nan live maw? Nan live ko te si ahcun baya ka ban thlen la mu Mandalay ah. A poinak sa nan live ruang do biatak khi chim ngam pah lo mi mai kha lo. Chim duhmi cu zeidah si? Kan duhnak a ṭha tuk laimi Pathian nih a kan dawt tuk. Ṭuan kan duh tuk. Tuzaan cu missionary na si caah maw? Nan kan ṭuanmi a theipar um ṭung lo a si ahcun Bawipa ai lawm theng lai lo. Kan i hlen peng i missionary bu rianṭuan peng kha ngah lo ka ti. Cucaah cun i hruainak tang i mission rianṭuan hi hau. Cun a pahnihnak ah American nih hin mission rian an ṭuan i vawlei cung i a ṭhawng bik an si tikah an i palh vemi kan i palh bak ko tiah atu an i wing khan cangmi cu Jesuh nakin pei American nunphung hi kan ṭanh deuh hi ti khan si. A poi cemmi cu tuzaan cu ka chim ko la le nan thinhan zong a hang ko. American nih vawleipi a hrawh cemmi Khrihfabu atu tluk i an ṭumchuknak a ruang an hlat lengmang a poi cemmi cu mission rian kha Pathian nih a ṭuan ciami rian i kan vai tel i kan si khawh chung kan vai tel dingmi kha a phun an thlen American nih a thawktu an si. Pathian bia hi Asia na thawk. Jesuh chuah lio khan khoika lei mifim hlan um? Nitlak man si nichuah. Nitlak ah mifim pakhat hmanh um lo cu kanmah hi fim deuhmi kan si cu. Nichuah lei mifim pawl. Kanmah nih Pathian biaknak phun zakip vialte hi nichuah lei lawng tein chuakmi si. Theology kha Germany nih an van ser i Pathian cu hitin biak ding si, a mission rian cu hitin ṭuan ding si tiah an chim i a ṭhat tuk rih Germany tiang ah hin ti si. England a van phak khan an suaisam nawn le a donghnak America nih an hrawh dih ti si cu. Anmah hi an rak ṭhangcho tuk na atu kum 40 kum 50 chung ah hin Vawlei cung i nu le pa rethei bikmi cu American an si cu. Atu ah hin Billy Graham nih Jesuh dawtnak um ca American ca ruahchannak ka ngei ti cu lo ahcun American ca ruahchannak um ti lo ti cu aw. Kha thil vialte kha zeitindah ai thawk kan ti cu mission timi le evangelize timi kha an van thlen. Evangelize timi cu nan van fiang thiam maw? Evangelize timi cu zeidah a si ti cun khamh cia ko mi kha khamh tak na sum a si lo timi kha biapi bik ah an chiah cang. Jesuh a zum ciami Khrihfa a si ciami kha khamhnak na co tak maw co tak lo timi thawngṭha a thawktu America an si. Kanmah Laimi kan si lo. Cucu Mirang holh in an chimmi cu the safeness, the safeness of the safe an ti. Khamh ciami minung kha khamh tak na sum a si lo timi khan thawkpi le a lenglei mission rian ṭuan ti loin Khrihfabu i member a si ciami khan tuaitam hna ti si. Kha tuaitamnak ruangah khan tangka tam tuk kha a chuak i mission rianṭuannak ah tangka a zor ti si. Nan thinhang maw ma ka chimmi cu? Nan mithmai van chia deuh ngaimi lo ai. Chia lo te ko u. Khamh ciami kha khamh na si maw si lo timi ah khan an buaipi le vulei cung pumpuluk nih ma kha kan van i cawn thluahmah ti si. Kan van i cawn thluahmah tikah khan mission rian ṭuan caan kha ngei ti loin khamh nangmah na si maw si lo timi ah khan kan buai deuh cang ti si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu vawlei hmun zakip ah va kal law tunai kan pastor kan pastor pa nih a kan rel piak zeiti tipil va pe hna ti maw biapi deuh maw ka zultu va ser hna ti dah biapi deuh kan nih nih te zei kan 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 i duh deuh bu khat le bang hna cu American Khrihfabu bak mu tipil ing ding ah pathum an an kal le dah a zultu vialte hlasak pa an lungtho le an va ing viar cu hlei nga mission rian a ṭuan caan bak hi a um ti lo cu atu hi bantuk ka chim tikah mi mi pumpak ka soinak hna pakhat hmanh um lo keimah nih soi ngam ding mi minung pakhat hmanh ka ngei lo asinain training a si caah khan ka chimmi kha si. Cucaah cun ni ni chun caan ah Khrihfabu mission rian kan ṭuannak ding i a kan dawntu ding a rak thawktu hi American pawl an si i cu hna nih an thawkmi cu zeidah a si ti cun zumtu pawl lungretheihter an rak thawk. Zumtu pawl zeitindah mi nih an kan lungretheihter thawngṭha chimtu pawl nih rak ka chim u. Zei an chim ah khan nan lungretheih bik? Ha? Oh, ma kha kha vei he khan ai lo. American kan phak kai phone kat kan cawkmi he khan ai lo. A zuar nan zuar American nih an thokmi si ma kha. Thi lo he vancung khua na kai la maw timi kha. Sipuai yi nam hman. Hi ka ca kha va rel te u keimah lawng nih ka chimmi si lo cu. Minung tam tuk mifim tam tuk nih an ṭialmi ca kha ka rak lakmi si. Cucun kannih cu fimthiamnak ah khan chambau deuhmi lawngte kan si tikah khan an kan ṭhipheih paoh khan kan thinphang tuk. Cucaah Khrihfa biaknak hi a nuam tukmi, hnangam tuk dingmi le mission rian tam tuk ṭuan ding in Jesuh nih a dirhmi si nain lungrethei tuk in Khrihfa kan si tu hi minung tam tuk cu. Zei ruang dah lungrethei tuk in Khrihfa kan si? I dawh lo chap chap i lungretheih peng. Aho nih dah ma cu lungre cu a kan theihter? American pawl nih an rak thokmi theologist cu. Sipuaizi nan tuah khamhnak le hell tlaknak kha. Bawi Jesuh nih zeitik hmanh ah sipuai in tuah bal lo. Mi khamhnak kong a chimh hna tangka zong la bal hna lo. Keimah belte cu tlawmpal cu laksawng cu ka ṭhen te ko. Lawi le dat si peknak ka ngei lo cu lo cun. A biapi tukmi dawh tuzan hi ka chim hi aw. A biapi tukmi ka chim. An kan tuaitam. American pawl nih an thok. Kan i cawn dih vawleicung pumpuluk nih. Mission rianṭuannak nakin kanmah khamh fian le fian lo ah kan buai deuh cang. Khamhnak a tlau maw tlau lo hei ti rawnghrang, Hell va tlak te khan zeiti pungsan dah kan um te lai ti rong hrang. Ai kan luan ding cu kan chim rih hna la maw? Al Gore cu tamara ai cuh cu American ah Al Gore tamara ai cuh le a tei Bush nih khan a hlan deuh Bush nih khan Bush nih a tei le anih kha ngah lo nain mifim tuk si ve le cauk a ṭialmi cu vawlei pumpuluk pi hi a lin tuk cang i minung kan sual tuk ruangah hin Pathian nih a kan pekmi vawlei pi hi a rawk lai timi kha a ṭial. Cu ṭialmi cu zei ruang te si cun motor khu tam tuk, company khu tam tuk, thing kan hau tuk, tiva ah hnawm kan hlonh tuk timi vialte kha ṭial le mah cauk cu video an zaih ṭha tuk un ti le amah cu zeidah an pek theimi Elkor an pekmi kha theimi Nobel Prize to an pek kha Elkor kha Cu Elkor Nobel Prize an pekmi pa nih a ṭialmi cauk cu video an zei le minung nan lung ai thlen lo i thing nan hau tuk, hnawm nan hlonh tuk, a khumi tam tuk, vanlawng tam tuk a zuan, motor tam tuk nan mong. Mah ruangah hin zawtnak phun zakip vawlei cung ah tlung i mirum pawl cu nan thlop kho, mi sifak nan thlop kho ti lo ti si. Mah vialte hi cu hiti nan um si cun 2012 i a ṭialmi si caah hi hnu tlawmpal kan vawlei hi tin rawk te lai timi video khan zeih le dah cucu Laitlang ah cun caan donghnak kong ṭial ti si le ani nih vawlei damnak kong ṭialmi si caah caan donghnak kong ti si ciammam le nuhmei le bang inn hmanh hngak ngam lo ti si kho thawng chim bak mi pawl nih khan va tlerh lengmang hna ti si le an thinphak kho tuk ti si. Vulei dong cang la tiah makha na lak. Vulei dong cang la tiah na lak i zeidah an va chim rih hna ti cun sumsuk lio ah pakhat cu cawi si la timi lo kal lio ah pakhat kha lak si la timi rimrim kha sum zong an su ngam ti lo lo zong an kal ngam. Chim duhmi cu kan zumhnak nih a kan tuaitam ahcun mission rian ṭuan kan tlolh ti kha chim duhmi si. Zumhnak cu Baibal ca ṭha tein nangmah tein in kawl pah ve tuah. Mi chimmi lawng zum hlah. Mi uarmi lawng uar hlah. Baibal ca kan ngeih dih ko su te. Cu pei Martin Luther King nih mi hi Baibal ca hi kan rel viar lo i RC bawi pawl lawng nih nan duh ning paoh nan kan cawnpiak mi hmaan lo ti ruangah atu Baptist te hna kan um khawhnak AZ te hna kan um khawhnak CJC te hna kan rak um khawhnak cu mah tein Bible rel ding ti kha rak si cu. Atu cu mi chimmi lawng te kan zum tikah cun mission rian ṭuan manh lo kan i tuai tamnak kan caan dih lai hi aw. Bu kan i ṭhen luklak nak ah kan caan dih cang lai hi. Kan chan nih la kan kal tak thluahmah. Bible ca tham cu a duhmi nih a duh ning paoh in a tlang in an i lak ahcun nan chim khawh dih. Ka chim tawn nan theih ko lai. Meng khat kal ni fial cun Jesuh nih meng zeithla kal ti la. Meng khat kal nan fial cun zeizat hla va kal an ti. A chim duhmi zeithla si. Khat hmanh in na thei lo caw hi. Na orhlei kut, na orhlei biang, an in beng ahcun nau van ra ta hmanh. Kor lei biang bang ka beng ta hnek. Na ke lei kut cun beng nga lo cu kor lei biang ka beng ta hnek. Kha beng si maw? Or lei biang beng a ngah lo timi Bible hmun dah tu tiang kan i fian rih lo cu. Si lo maw? Beng awk ṭha bak lo cu or lei biang kha. Hiti lawng hin a hnu lei in hiti lawng hin bengh khawh si hi. Hiti bengh cu Israel mi nih mi vialte lakah nehsawh bikmi minung benghnak an hmanmi si. Khatluk i nehsawh hmangmi minung pa nih an bengh ahcun hitalei kha chi chap law Pathian a nehsawh si cang timi kha ka rak i cin kan lai vancung ti khi dawh si cu. Phundang kan chim si cun mi nehsawh hmangmi mi zeirawl lo hmangmi hi Pathian nih ka doh hna tinak khi dawh si cu. Kan thei lo pi khin dawh kan chim le pakhat pa le bang nih cu orhlei biang nan beng cu ke lei biang ka chiu ti cu thawng ṭha cu fak tuk an chim le a hnu ah khan pitar nu kha ṭap thluahmah le eh tuzaan ka phungchim cu Pathian nih a kumpi cang ko hi te ti le chuah zazok i pitar nu kha zei nih na lung an tongh bik ti kha hal duh le ah ka pi tuzaan cu ka thawngṭha chimmi nih an tongh tuk le zei te nih khan an tongh cang hawi lan ai ting ka si bal lo tin ah ka fa zei dang si lo dah aw ai na au le nai tler khon na thong le beng kong te hna na chim ah khan Sau tuk ka rak zuatmi ka meheh pi he na lo tuk le ka ṭap. Mah meheh pi nih khan a ka thih tak le ti. A van chuah pa pakhat pa nih pa duh lo ngai um le mah pa nih cun a thongh tak ko a chim ning tuah tak hnga maw ti le thongh tak le a chi bak lo a let zong let rih lo Bible cu kau le zoh le na tu bang na zun lai timi kha rel piak le ṭhuat ciammam Bible va ve si ko lo maw si ko lo maw Cu karlak i nawnnokmi minung sinak cha cu mission rian duhsa te a ṭuanmi si kha hau deuh ka ti. Si ko lo maw? Thluachuah zong um deuh, kan nun man zong um deuh cu. Chun cu ei tu pahnih nih pakhat pa nih arsa i rawnh. A cu bang Laitlang hna i arsa chun caw i rawnh cu survor pa ah ka ruahnak ah arpu tlun lio si la dah ka ti. Arpu tlun lo cun rawnh khawhnak ding lam khi um lo. Kei hi la thideng nan ka holh ter lan le tu chun nazi paruk atu kan kan ani hmanh don nan huam lo hi o. Cu ahcun mission rian cu zeitin ma kan ṭuan khawh la. A hawipa nih khan a bu kha van kheh bak khan a kawi kan i dawtnak hri si rak fek bak seh a van ti cang. Lungthu van lak hnah thu van van ṭawh van phah piak dih van tuah piak ti la hawipa nih khan pe ti lo arsa kha ani ka tak bre lawng ai phurh chaw pe ti la ka kawi Khrihfa kan si hi cu ṭha bak ti si chaw zeite me ṭhat Jesuh Khrih nih a kan pekmi nawlbia te kha ṭha tuk eh ti zei ni in pa kha nangmah nai dawt bantuk na dawt na la ti arsa duh ruangah chimmi cu ma kha kha dola mi hrut pawl nih cun kan thei kho ti lo ma kha kha a hawipa nih cun rak theih tuk ya ma kha cu kei cu ka lon tuk cang cu te ti a te ma kha cu lon kho si le a cu mi inn pa va daw nangmah bantung ti mi cu lon kho si ti ṭung lo ti le ya kei cu ka lon tuk cang mi chaw va hngar hlah ti pe ka phak cang cu. Bible va ven si ko lo maw? An si maw? Zia ma cucu Bible cu a duhmi nih a duh ning poah a hmanmi cu kan nih cu kan i molhpi lengmang la. Si lo maw? Cucaah cun mission rian ṭuan lo ahcun kanmah pumpak hngalhnak lawng ai telmi kha cu a tlamtling hrimhrim lo ti kha chim ka duh. Cun mission rian kan ṭuan tikah a kan thlahtu hi Pathian a si i a tuah zungzaltu cu Pathian a si ti theih in kannih cu a chungah telnak nawl a kan pek caah kan i lawmh tuk awk tu khi a si. Zeitik hmanh ah missionary nan thlahmi hna maw si na lai ci amah belte thlah ding tu cu nai thim hau. Si lo maw? A min cu ka van chim ti la lo Kawlram i kan tlawngmi sayapa le bang nih cun Laimi American ummi cu nan ṭha tuk i mission rianṭuan nan duh dih ko ee a ti. Sihmanhsehlaw a ti nan mission rianṭuannak ah khan pumpak thlah uarmi cu rak ngol cang u ti. Pumpak an nih ka thlah, pumpak an nih ka cawm timi cu rak ngol cang u ti. A ruang cu a phichuakmi a um bak ti lo ti. Khua pakhat le bang ahcun ICBM i kan thlahmi missionary pa inn ah dah nanmah pumpak in nan thlahmi pahnih kha umnak an ngei lo lan um cu. Nanmah ka ti cu nanmah chat ka ti nak si lo. Mipi nih direct in nan thlahmi kha umnak inn an ngei lo. Mah ka cun an va um sawsawh ve. Nan van theithiam maw? Cu pinah hruainak tang i um lomi, an tangka cazin zong check khawh lomi, an rianṭuannak report zong a pe lomi missionary a ṭuanmi an tam tuk Kawlram ah. Hruaitu mu. Khati ka ti tikah nan ṭuan ciami kong kha kan soi duhnak hna si bak lo. Tuzaan cu awareness hi caah khan mission rian ṭuan ti tikah hin kan thlahmi hna zong hi pakhatnak bik i vawlei cung i minthang bikmi mission rian ṭuantu cu na ka chim khawh ahcun thaizing bak ding dia kan dangh hna la. Ha annih cu kan dangh hna zong khi man lak an hmang lo le keimah kal la ti. Ha? Eh, sammehnak ma si? Ruainak pei ka rel cu. Eh, Mimi restaurant kha ka chim duhmi si rua. Kan nih cu kan dak zeizat kan dak hna zong ah man ka la la lo le. Hmasa bik le a ngan bik le hohmanh nih tluk te lo dingmi missionary cu Paul si. Si ko lo maw? Bible cu chung kha ma zoh hmanh law missionary timi cu thlahtu ngei peng hau. Paul zong nih missionary Pathian rian ka ṭuan cang la ti Jesuh nih a van kawh auh hnu ah khan Jerusalem ah a va kal le dawhawh. Council bak ah Jerusalem Council timi cu atu nanmah i general meeting nan tuah bantuk CBC general meeting kan tuah bantuk ah khan mission ah ka kal kho maw tiah a va nawl hna cu. Thlahtu, cohlangtu an um peng hau Pathian rianṭuan cu. Kha kha bantuk um loin he tiah a kenkip loin kan thlah ciammam hna le missionary rian kan ṭuannak ca i thlakhat i a tlungmi tangka hi a luan ciami kum thum kum li le bang cun buri tun hnih lengmang sin ti cu American bak i kan kuatmi hi. Sinatein atu tiang Khrihfabu dir maw? Khrihfabu dir lo. I ṭhanghphawhnak le cawnpiaknak Jesuh Khrih cohlannak a um ahcun minung pathum te zong kha i pumh awk si. Natein zei ruang dah Kawlmi sin i kan ṭuannak atu tiang kan makha kha chuah khawh lo. A ruang cu keimah ka farnu zong hi Miangṭaka ah missionary rian ṭuanmi si le kum hnih bak a um hnawh hna lam ah nih a hawinu he biakinn pakhat te an sak khawh cu. Lawm um tuk si lo maw? Sinain nihin ni ah Laimi dihlak nih a kenkip lo cun kan thlah cio hna le vulei cung i report an pekmi ahcun Sakaing time vialte khi Kawlmi khi vialte khi doh Irrawaddy time vialte khi doh zumtu an si cang tiah report kan pek khawh cu. Cu a petu cu hodah an si? Kanmah Laimi ṭhiamṭhiam kan si cu. Cucaah tuzan ah ka chim duhmi cu a ṭuan ciami hna an retheihnak soisel ka duh bak lo. Nate hmailei ah ṭha deuh in ṭuan usih ti hi sawm kan duh hna. A ruang cu tutan nan ka sawmmi tuzan i awareness tiah a min nan auh caw. Awareness cu a chung thilri theihnak ti bak khi si. Mirang holh i awareness timi cu mu chungri a chung thilri theihnak ti bak khi si. Cun atu ah ICBM tangah rian kan van ṭuan le zeitluk in dah a van ṭhat cang kan ti si ahcun biakinn kum li nga chung bak hin tam tuk sak si cang hi aw. Khua le ram caah tam tuk sak si cang. Makha nangmah lawng nih cun na ṭuan kho la maw? Ṭuan kho hlah. Mission rian ṭuan timi cu a bu ning pin ṭan hau. Si ko lo maw? Nangmah lawng nih cun na ṭuan kho bal lai lo. Inn pakhat sak ding fawi lo. Kei na cu nai Laitlang ka tlun ruangah ka holh kai tamter tuk nak ah tu hi a thih hmanh zong ka thih phah te thei hlah. Tiphul kan ka va tlawng le tar pawl he bia kan i ruah le kan siling hi um lo le an ti biakinn siling. Music thawng nih a kan tlerh tuk le tar pawl inn chung kan ṭhu kho lo an ti. Mah cu si ahcun siling na kan tuahpiak ahcun biakinn chung te kan i pum kho hnga, American ummi nih an tuah kho hnga maw ka ti. Doctor Ram Ceu Ram Ceu Hnin he kan kal ṭi cu. Zeitin ka kawih siling cu ai saknak ah zeizat hla dih hnga ka ti le ting 30 dih la ti. 30 dih ahcun ah company bawm sila sak piak hna si heater pawl hi tluk i biakinn chung i pumh khawh lo cu ka lung nih celh lo ka ti. E a ka ti le kan in sak piak hna la ti ahcun kai kam colh ko cu hmai ka cun. Ka hong tlung ciammam le tutiang ka kua kho ti hna lo le. Bia an ka chalh nak ka thi deng cang. An ka chalh lo zong hin keimah le keimah ka kai chalh peng cang. Le hei chim duhnak cu zeidah si ti a si ahcun dawtmi u le nau hna, nu le pa hna, mission rianṭuan timi cu Khrihfabu i kan dirhnawhchannak a si ko. Mission kan ṭuan ruangah hin kan theih lomi thluachuah vialte he rak i phuang dih. Mission rian kan ṭuan ruangah hin ka sifak timi pakhat hmanh an um bal lo. Si maw? Cun kannih cu Mathai ngan 28 kha nan rel ko lo maw? Va kal u law zeiti? Mi vialte kha ka zultu va ser hna u ti si lo maw? Kannih Laimi atu tiang i kan i palh cemmi cu tipil in kan uar deuh. Zultu sernak in. Ka zultu an si hnu ah zei va tuah u ti? Make my disciple timi cu make my disciple timi cu zeidah a si ti cun keimah kong hi fiang cikcek tein thei ta hmasa hna seh ti khi dawh a si cu. Khakha dawh kan nih cu tipil in mi hmanthlak kan hmuh paoh kan lungtho. Cun thlakhat i dollar zahnih eh, kum khat i dollar zahnih hrawng thlakhat i zakhat hrawng hrang va kuat luklak in mission rian ṭuan kan i tim. A ngah lo. Atu Chicago i ummi Metro Chicago an Khrihfabu bu 60 le bu li kan um. Mirang ah keimah zong anmah sinah rian ka ṭuan ve cang tu he rian an ka khanh le part time in. Mirang sinah kan fale kan nau le kan luhpi hna lo ahcun kan bu ah Bible siang a kaimi panga an um. Kan bu lawng te nih kha pastor ṭuanter awk ṭha ti lo. Mirang chungah kan ṭuanter hna la timi kha ruahnak ka ngei. An sinah khan an ka luh ve le thlakhat ah 450 hi lahkhah an ka pek tu hi. Cu kan ṭuannak ahcun missionary pahnih pintit ah kan thlah hna. Pintit i kan thlahmi hna cu zei ruang dah an ti cun pintit cu a hlan i kanmah hlan tuk i Khrihfa rak simmi vawleicung pumpuluk i mission rak ṭuanmi vialte kha an dawng dih. Cucaah cun mission min ah kan thokmi cu jump start timi mission kan thok. Jump start timi cu Laitlang lei ah motor ngei balmi zaangfah tein kut thlir ta u. Cawleng ti ha ding phun kan um rua. Laitlang lei motor kha ai start khawh lo ti khan zeitin dah an tuah tawn kha? Chuk ah an van kalpi le kan van nam le phung tiah gear ram an ṭhu si lo maw? Mah kha jump start timi cu si. Pinti ti a ummi minung hna pawl hi Khrihfa cu an rak si ko na cun an duai tuk cang. Cucaah jump start hau la kan ti. Atu i ICBM i chaklei Laitlang i kan tuahmi bantuk thlanglei Laitlang. Mah hna nuva cu thlakhat ah dollar thonghra kan pek hna. Nang le kei cu zahnih in dawh thlarau tlau zanga hrawng tlaih kan duh cu. Tuzaan cu khuaruah caan si ca ka chim bia mu. Kampalet mindat vialte hi Dr. Cung Lian Hup i report a kan pekmi khi zoh law kan pastor kan thlahmi kan missionary vialte khi pher in an um dih. Phungci cawng pa nih phungki pa nih cun phungci cawng ah ṭhu le tlakrawh inn ah um le a ngeihmi thil vialte um le rawl vialte dangh khawh hna. Kannih cu zahnih luklak khin thlarau tampi va tlai hna seh ti kan duh. Cucaah missionary a thiammi kan pastor te nih an kan cawnpiakmi cu zei an ti? Tangka hi zahnih zakhat te an ti kuat lengmang hi mission rian ṭuan si lo ee an ti. Fu na lawm hmun khat pi ah khan hmun khat ah khan ṭuan u ti si. Nan mission field pa thla si. Pastor te ka le thlau member nen theih le theih lo. Ha? Pahnih. Khoika le khoika? Ha? Kunchi a. Khoika khoika miu ne. Sakain ṭai nan ngei te ko o. Cun te dang nan ngei rih maw? Atu mission hruaitu pa cu hika ka pa khan a si ko lo maw? Ha? Nan tlawng bal hna maw? Nan tlawn te? Ah, ṭha tuk nan kan tei. Kannih hi Mindat ah mission field pahnih kan ngei ve ICBM tangah. Mindat ah khua hnih kan ngei le khua khat ah biakinn kan sak piak le khua khat ah atu hi mucu siang kan sak piak hna le atu hi keimah September ah ka va tlung la le phunpuai ka va tuah piak hna la. An khuami hrim kha keimah kutai nih va hmuh ve lo kha kan Khrihfabu nih a si kho lo ti an ti. Nangmah lawng tlung hlah Khrihfa upa khat nih Khrihfa upa pakhat nih in zu seh an ti rih. Budget kan ngei maw ngei hlah. Nain ka chim duhmi cu zeidah a si? Carson siangbawi nu le siangbawi pa nih Hakha i mission rian an ṭuan tikah hin tangka zeizat an dih ti nan thei maw? Kanmah vialte atu hi bantuk minung hi an kan sersiam nak hnga ding caah hin annih cu zeidah an sak? Ha? An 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 inn kha rak ṭha bik si ko lo maw? Kha inn pi an sak la daw mi bantuk vancung khua cu si ko la ti tiang an rak zum cu. Mah video kha kan rak zeih lio khan sia hoi cung tum te pawl he khan kan rak zeih hna le ka rak i tel ve nain a hnu i a man siamrem ti khan an ka phiuh diam kei kha ka tel ti lo. Kei kha vei hal tu an ka tel cu Hakha pawl nih Carson siangbawipa vancung khua cang ai um hnga ma um lo cang kan ra huam lai lo timi kha Ma kha khan ah khan ka tel na te a donghnak khan rak ka phiuh diam cu kei kha a video taktak khan kai tel ti lo. Chim duhmi cu zeidah a si? Carson te an chuahnak inn cu Columbus Junction ah sila phan balmi zong nan um ko la. Laimi kan um biak zong an sa cang cu mu. Khuapi te an si. Sinatein American Baptist Association nih an thlah hna le an herhmi tangka vialte kha kha rianṭuannak hnga ding khan an doh hna. Tuzaan cu ceih caan si cah ka chim bia si mu. Nang le kei cu kan duhmi cu tipil ingmi hmanthlak lawng si. Kan tuahpiakmi hna tlawm tuk. Ngah lo. Bawi Jesuh Khrih nih hi vawlei ka rat hnawhchannak cu saltangmi hna khamhnak dingah tik sik lo maw? Saltangmi timi suallam hi tam tuk um cu. Cucaah Jesuh nih a tuahmi paoh hi mission field ah kan tuah ve bantukin zeidah kan tuahpiak hau hna ti kan mission field ah khan sianginn kan tuahpiak hna hau. Kan mission field ah khan zeidah kan tuahpiak rih hau? Sianginn lawng za lo, cachimtu hau rih. Si lo maw? Kannih cu kha si lo. Tipil in mi hmanthlak hmuh bak ai lawmmi bak kan si. Tangka duhmi an tam tuk Kawlram cun. Keimah hi atu i an theih ahcun Mirang pawl hin thinhang tak la Rengkun ka um lio hin sau tuk missionary pawl ca holh ka let cu. IC ti an auhmi hna International Crusader ti an auhmi phoih pawl khi. Kan kal bak le panchian hin phung kan chim le a ṭhumi paoh hi tlawmpal thil pek ding kan ngeih paoh cu an ngai huam tuk. Na cohlang maw kan ti le cohlang an ti hoi. Zeitik hmanh Khrihfa an si lo ma kha. Pekmi um lo paoh ahcun Khrihfa an si lo. Cucaah te hmua tein mission rianṭuan a ngah lo ti kha tuzan ah hin aupi ka duhmi kha si. Jesuh Khrih nih ka pa nih a ka thlah i ka pa caah cun nunnak pek ka sian ti bantukin kannih zong nih nunnak pek sian in kan ṭuan ding khi a kan sawm deuhmi tu cu si. Cun mission rianṭuan ah hin aw hika hin an min cu ka van chim thlu ti la lo. Mission rianṭuanmi lawngte nan si ko lo maw? Nanmah pumpak nan thlah lo hmanh ah nan bu ah mission ca nan tho ko lo maw? Nan cheuhra cheukhat zong nan ṭuan ka theih ko. Mission rianṭuan timi cu siaherhnak ngeih lo i ṭuanmi kha lakka si ti si. Mah thluachuah hmuh duhnak i ṭuanmi kha lakka si ti si. Mission rianṭuan timi cu the joy that you have from God. Pathian na biak ruang le Pathian na theih ruang i lawmhnak na ngeihmi kha midang nih ngei ve hna seh ti duhpiaknak i ṭuanmi kha hmaan bakmi si ti si. Kan fiang thiam maw? Kha van ka zul u. Mission rian cu Pathian sinin kan cohlanmi lawmhnak, thluachuahnak kha midang nih co ve hna seh ti duh i ṭuanmi kha si. Min tampi mission rian kan ṭuanmi cu thluachuah hmuh duh ah kan ṭuan. Bawi Jesuh nih mission rianṭuan a kan fial tikah hin keimah nan ka theih bantukin kan thlah ve hna i vawlei cungah Mirang holh cun ka witness rak si u a ti. Ka tette rak si u a ti. Cu ka tette si timi cu Jesuh ka zumh ruang kai lawmh ruangah khan midang nih an co ve lo dingmi kha a sian bak kan siang ti hna lo. Si maw? Missionary kha bantuk tein Pathian duhnak in a kalmi lebang cu Africa i missionary kalmi pa lebang cu an khua i ummi nu nih khuavang si that u tiah fial hna cu an khuapi tein thah an i thawh le an that kho lo. Ziah nan thah khawh lo an ti le a inn leng ah pei vanmi lawng tein rak khah cun ti. Cu tluk in missionary khi an rak congh ve hna. Cucaah kannih zong hi mission rian kan ṭuan tikah Pathian kan zumh ruang i kan i lawmhnak le Pathian kan zumh ruang i thluachuah kan comi midang nih co ve hna seh ti duhnak thinlung kan ngeih ṭung lo i hi ka ṭuan ahcun thluachuah ka hmuh la ti na ruah si ahcun makha cu a tling deuh rih lo ti kha langhter ka duhmi si. Kan fiang thiam maw? Kan fiang thiam ahcun kai lawm tuk ve. Tuzaan cu mission kong si caah khan tam nawn te ka chim laimi kan issue a ngan ngaimi a si fawn caah khan tam tuk ka chim. La tu he pariat le cheu tlinnak ding ah minute panga ai duh le cawnnak a si ko bantukin ka chimmi cungin lungtlin lonak le hal duhmi um si cun halnak ka van on ta la. Um lo ma? Eh, van ka hal. Ka theih lomi um song sila rak ngaih thiam la mu. Mm. Mm. Na ka halmi hi nangmah nih rak kan chim la ṭha deuh men lai. Nangmah fiang na fiang tuk cang rua tiah ka ruah. Mission rianṭuan ti cu minung sersiam si ko. A bik in kan nih mission rian kan ṭuanmi cu Pathian min in minung sersiam kha si. I kan nih cu kan tla kan chambau deuh rua tiah ka ruahmi cu tipil an in tiang ah khan kan lung a hmui cang la kha pin khi an kong kan ruat ti hna lo. America nih mission rian an ṭuannak hmun zakip ah zoh hna hmanh u law sianginn an sakpiak dih hna. Rian kong an cawnpiak hna. Ca tiang nan kan tuahpiak si lo maw? M3 non rat cun cu mission hi M3 pakhat cu mission merchant ah pakhat cu ka van philh cang cu. Atu ah khin Doctor tiang rak phan kha Doctor khau dah si cu Laitlang phanmi kha phan si lo maw? Ca tiang in an kan tuahpiak dih. An kan serpiak dih i minung hawi ah i cang ve hna seh ti bak khan an kan timhpiakmi mission kha si. Cucu Jesuh nih a rak tuah bakmi lawngte kha si. La keimah i atu i puai fak deuh ka tuah duhmi cu nanmah bu cu ka thei lo. Kannih lei hrawnghrang pawl cu ka hmuh tawk in maw mission an thlah i zan hrawng khua i tipil innak hmanthlak an van kuat hna khan an i lawm kho tuk. Kan hlawhtling cang la kan rian dih cang ti an ruah. Mah kha Jesuh nih a ṭuanmi mission mah kha lawng kha si hrimhrim lo ti kha tuzan ah khan ka van nolh peng duhnak kha si le an lungnawh kan thlenter hna lai timi cu pakhatnak ah kan i zuam sinain Carson nih kum ruk chungah lungthlengmi pakhat tal hmu maw? Hakha a hmasa bik i a kum ai thlengmi kha kum ruk nain kum sarihnak kar ah dawh ai thleng kho aw. Sinain kha Carson nih a tuahmi thil vialte kha a rak tam tuk cang kha hlan ah khan. Kan lung kan i thlen hlan i Khrihfa a kan siter hlan ah khan kan ca i a khanmi hi thil hi a rak tam tuk cang. Kannih cu tipil innak hmanthlak bak kha kan uar cemmi. A si ruangah khan an kan hlen ve lengmang le ingcia le ingcia zong kha i piah lengmang. Midang sin i ingmi zong kha i piah lengmang. Mah zong kha lung pakhat van thawh sual le inn ṭhan duh lengmang. Kha bantuk pungsan kha a ṭhalo ti ka soinak si lo nain hmailei cu kan remh deuh hau cang ko lo maw ti kha ka van ṭimpiah duhmi si. Eh, ka hal. Mm. Oh. Mm. Oh, si. Mm, mm. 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 A ṭha tukmi na ka hal la kai lawm tak si. Mm. Atu lio i cuti Laitlang lei ummi kan u kan nau pawl zong nih phundang rak ka ruat hna hlah selaw. Rianṭuan timi cu mah kuṭai hlathlai si loin anmah nih report pek peng ding si. 100 man te kan ṭuan zongah 200 man te kan ṭuan zongah kan i harh cemmi le kan buai cemmi cu mi hi pakhat si cu. Lai lei kan pale pawl zong nih phundang rak ka ruat hlah u law a cheukhat le bang cu hi ti kanmah i ah zeidah nan lawh ti van hal hmanh ah khin a kan let kho lo a kan let ti lomi pehtlaih khawh lo khi kan tam tuk. Mission rian ṭuan timi cu keimah nih ka timi cu na tangka kong ah khan pakhat pa nih va hlo sual zong selaw na lungre thei ti duh hlah Bawipa nih na thinlung theih ko timi kha ka chim duh. Atu i dongh sung i ka chim pengmi cu mission rian zei bantuk kan ṭuan poah a phi zeidah lawh ti cu kan zoh a hau cang timi kha dawh atu nai na chimmi kha a biapi tukmi si. Cucaah kannih kan Khrihfabu cu report thlaruk chungah voikhat tal a pe lomi cu kan dinhter hna kan ti. Missionary hi pali panga kan ngei le pakhat pa zong kha ni kum ah atu kum kum ni kum kum dongh bak ah khan kan dinhter a ruang cu kum khat chung report a kan pe lo. Na na van chim duhmi kha ai pehtlai. Zuldawi hlah u ka timi tu cu mi pakhat nih cheuhra cheukhat nan thawh zongah zeitindah an va hman te lai timi tiang na zulhdawi ah khan cun na nun khi vei thluachuah nun a si ti lo ti ka chim duh bia. Mission rian kan ṭuan zongah khan zuldawi hlah u ka timi cu zeitindah va hman hnga zeicah dah va hman hnga rawinak ma hman hnga maw mi ma pek hna hnga ti tiang na zulhdawi ah khan cun a si ti lo ka ti bia. Nain rian ṭuannak kong cu report a um zungzal hau. Cu report a um lomi rian cu tam tuk kan ṭuan ruangah dah kan phaisa vialte a vaihvuanh dih ka tinak kha si cu. Buri tun tun bak an dawh tlun cu Laimi mission rian ṭuan nan ṭhawn ning he. Sinatein biakinn pakhat hmanh dir ti lo ai. Makhate kha ka chim duhmi si. Kai lawm. Na ka halmi ṭha tuk. A dang. Tuzaan kan ceihmi cu a biapi ngaingai mi si la a thinhang mi hna nan um sual cun rak ka ngaithiam u mu. Evan nol ri ko. An nun chung ca le an thih hnu ti tuk tak zong cu na biahal hi cu a kirkawi bak hi aw. Sinain kai lawm tuk ko. Pathian nih hin vawlei cungah hin minung hi zei ruang dah a kan chiah ti ahcun a sunpar le ngannak langhter ding bak ah kan chiahmi kan si. Vawlei ah hin zei ruang dah a kan nunter rih ti ahcun a theipar tlai i a pennak kauhter ding caah kan chiahmi kan si. Cucaah mission rian kan ṭuanmi cu an nun chung in ai thawk i an thih hnu tiang zong kha ai peh ding si hnga. Si ko hnga lo maw? Si lo maw? Ai peh ding kha si hnga. Nun chung hrimhrim khan ai thawk hnga. Atu ahcun Laimi zong hi ṭha tein ruat hmanh u mu. Ka chim na le ṭha tein ruat u. Methodist pawl nih kum 100 chung an ṭuan. Kawl rawn ah atu Sagaing Ṭaing te hna nan ṭuannak le Mandalay Rangoon vialte khi America Methodist pawl nih kum 100 chung rian an ṭuan. Tangka hi a tam tuk hringhran i an hloh. Asinatein sianginn phun zakip an sak. Khrihfa ah khan minung pathum pali te lawng an canter hna le an zohkhenh kho ti hna lo. 1960 kum ah khan Ne Win te pawl an kai le an ṭhawl dih hna missionary. Kanmah missionary cu lio i a tlung vemi kha min theimi Johnson si lo maw? Lungbiak in a kan sakpiaktu kha an ṭhawl dih hna. An zohkhenh kho ti hna lo le kannih Laimi cu kan dihlak Khrihfa kan si le kan i nuam tuk. Atu tiang Pathian nih thluachuah kan pek tabaw cang. Kha i Kawlmi pahnih pathum te missionary simi kha ai thlengmi kha Kawl puai pakhat hmanh kal kho ti lo. Khrihfabu le pakhat hmanh an ngei ti lo. Kir lan duh ti lo. Cucaah cun biahalnak ummi cu mission rian kan ṭuan tikah hin ṭha tein fek tein kan zohkhenh khawh ṭung hna lo ahcun an bawa kan hrawh hna hai lo ee a timi an um. Sinatein anmah zumtu pawl bel nih cun zeitik hmanh ah kan bawa nan kan hrawh ti cu an ti bak ve lo. Pathian kan zumhmi hi kan i chir lo a ti. Ma cu zei ruang dah ka chim ti si ahcun Kawl rawl sin i rian a ṭuanmi nan si si ahcun nan kaltak hna si cun nan hloh bak hna si. Nan fiang thiam ma ka chim duhmi? Nan ṭuan fawn ṭung, bodah khi vialte mi lakah khan zumtu pahnih khat nan chiah hna lai, nan kaltak fawn hna ahcun a khuasak awk khi dah um ti lo cu. Kawl puai khi tam tuk in an thei ko lo maw? Tacian te hna, phaya puai te hna, a bora thil lawng te khan ni an kal kho ti lo. Nan ni nih le nan kal tak fawn hna. Laitlang ah va pem u ti hna lam pem la maw? Cucaah mission rian ṭuan timi cu kum khat ca si lo, tipil in tiang si lo. An bawa kha ṭhu ṭhawng ve i anmah kutke te an dir tiang zohkhenh kha si. Laitlang zong kan pa le pawl nih rian an ṭuan ah khin association an chuah hmanh ah khin anmah tein an dir kho cang hnga maw ti khin zoh peng. Anmah tein dir cang khawh ding lawng ah khin association khi an chuah ton mi hna si. Kha bang ka hal rih ko u. Eh, kai lawm. Mm. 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 Van nolh ṭhan ta hmanh. Mm. Oh, an in pek. Mm. Na tuah. Khoika dah thluachuah kal lai? Uh. Uh. A report ma? Uh, na aw dim deuh bak na sorry. Mm. Mm. Keimah sinah mah report kha pek si lai PBA ah khan mah an pek lai timi kha. Ah, ka fiang cang na Mah te kha Kai lawm. Mah kha ZP, ZPBA hruainak tangah mission field um. Cu chungah cu minung pakhat na thlah ve. Tangka na kuat, nangmah nih lahkhah na pek. A report kha ZPBA a pek lai. ZPBA nih nangmah khan in thanh ve lai. Fiang ka lo maw? Makhau khan rian ṭuan nuam bik, hlawh zong tling bik. Cucaah zung ṭhumi pawl zong kha ṭuanvo an ngei ve ti kha ka chim duh pengmi si. Chel caan cun tangka kuat kan duh hmanh a contact kan i har ngai tawn caan khi um cu atu nan van chimmi ka hmaan cu. A tlamtlin lo zong phung si vawlei cung cu si lo maw? Lungsau tein caan saupi kan ṭuan dingmi ah khan a tlamtling lomi report na hmuh ah khan thachiat tuk ding si lem fawn lo. Sinain kan ṭuan la le Bawipa nih hna tlak ahcun a ong min te ko lai ti kha si. Cucaah hruainak tang i rian a ṭuanmi nih hruaitu sinah report an pek lai i sponsor pawl cu thawng an thanh ṭhan hna lai. Amah ZPBA nih khan kha van chim rih ko ṭha chin lengmang ko he. Keimah nak hin nan siapa nih hin a theih deuh ko lai nain keimah cawnpiaktu ka si lio ah khan cun keimah nih ka van chim kha ka van in leh thluahmah ko rih hna lai. Mission kong si lomi zong a dangdang zong thaizing cu phungchim lawng si cang la le zeihmanh nan ka hal kho ti la lo. Kanmah kan khuami kan Khrihfabu lawng hi phungchim lio bia el hmangmi an si. Kan ti kan bu pawl cun ṭha tuk ve ko cu ka soinak hna si lo cu. Voi khat phung ka chim le thinhan tuk ah hin kan thahri hi 153 a canghnak kong kha ka cawnpiak hna cu. Tutan cu thinhannak kong cu kan cawng lo la te. Thahri 153 a cangh tikah hin kan hmai sen. Kan nih minak pawl cu sen awk ṭha ti lo le kan hnakhaw duk. Mah kha hnilum tuai caw te hna, thluak tuai caw te hna he ai tlaihnak kong kha ka van chim i cu tikah cun zeidah kai cun thikai chuak kho, lungtur chuak kho, mah di kho cun ayung caw tampi thluak thahri cat kho, thinhan tuk a sunghnak kha ka chim. Zat caw ṭet kho, hacang nai rial kho, na kut nai tum kho. Pakhat pa le bang ca thinhan tuk ah hin Fawm a tengh paoh ah hin a lungfim cem cu sala ka ti. Inn fawm khi va tengh peng cu. A cell phone kut um komi khi teng lo khin. Na kut cung um komi teng lo cun inn fawm cu na va tengh peng ka ti le. Kut gul ah fangkhat in cawk khawh sin. Ma cu na ka van chim le thinhan tuk ahcun ek ceh khawh si ka ti. Kan nu upa bak nih Ah, si bal la lo bang ka ti tang bang ka sawh ko phung chim lio. Ka lau tuk ning ka ruah. Na ka zum lo maw ka ti zum hlah si bal la lo ka ti. Si cun ngakchia kum khat hrawng kum hnih hrawng simi kha ṭahter law zeihmanh pe hlah u law kha thinhang ka ti. A hawi hlan cem ah cun an zun an i ceh a changtu an ek an i ceh ka ti. Cucu ceh khawh si lo maw ka ti le ah cucu hmaan ṭhan hei ti cu. Kha si ko ne seh biahal ding um ahcun kan van pe rih la. Kan caan tlai pah iahmah le Hi talei hi pakhat hmanh nan hal rih lo hi. Hi khi ka hriang bik lawng nih hal le. Indiana ka phak ka te i a ka zohkhenh tuk tu si le a biahalnak ka dim nawn tein ka leh kho. Khoi atu si ahcun biahalnak si ti loin tutan kan cawnnak chungah mah mah te hi ka lungtling timi ka khat nih te chim khomi nan um la maw? Um hoi hlah. Mission kong he pehtlai cun teh biahal ding nan ngei ti maw? Kan ngeih ti lo ahcun kan nazi tling thluahmah. Eh kha, ṭha tuk, ṭha tuk, kai lawm. Mm. Na ka halmi cungah kai lawm tuk le lungthawhnak in na pek khawh zat pe timi le a zat bak chim timi ah khan zeidah a ṭha deuh timi ni lai khan na ka halmi si rua tiah ka ruah. Le kannih cu kannih cu kum hram thok hmasa bik bak ah hin tukum chungah mission zeizat dah mission caah a hlei in cheuhra cheukhat si bak lomi mu mission caah zeizat dah nai kam khawh lai timi kan tuah. Kan tuah le makha kamnak vialte kha kan chiah le an pek khawh lo zong kan si bak hna lo. Natein lungthawhnak timi le i kam ti ah khan i kam zong ah khan lungthawh lo cu i kam awk ṭha lo cu aw. Aw eh ka theihthiam. Keimah ka duhnak ah cun keimah ka ruahnak ah ka duhnak cu sual a sual tukmi biafang si sorry. Keimah ka ruahnak ah cun ti kanmah hi kum riat le kum kua karlak kamnak kan tuah cang le minung 300 hrawnghrang nih thong 20 in thong 20 le thong nga tiang kan i kam peng. Le a pek rim zong han ṭang tuk. Le a ruang cu hi zat hi kan hmuh lai ti kum hram thok kan theih cun tukum ah mission zeizat dah kan ṭuan lai ti kha upa nih ceih khawh si ve. Sinain atu lungthawh na van timi chung khan cun zeizat hi dah tukum ah kan ṭuan lai timi kha hong har ngai cang. CBC USA ah hin mission ICBM hi um le Khrihfabu a ṭhawng deuhmi kha thong zeizat thawh ti dah si kha nan nih nan i chinchiah ti maw? Inn saknak ding caah dah cu zat nan thawh la tiah Nancy pa nih a rak kan tuk kha. Kha khan bu hme cem hrawng kan rak si lio khan thong ruk a kan tuk la kum thum chung pehtlai in kan thawh khawh ko. Cun zei ruang dah kan thawh khawh ti ahcun kum hram thawk an zeizat dah budget kan hmuh lai timi kha ai fiang. Cun mission ca i ai kammi a tlolh sualmi an um zong si le kha cu minung sining cu a phung si ve ko cu i ngaihthiam ding si a ngiar bak va ngiar lo ding kha cu lungthawhnak ka pek lai ti ahcun nan budget cu fiang bak lo. Cun nan cheuhra cheukhat chung i mission rianṭuannak nan hmanmi nakin a hlei in nan i kammi cu a let in thluachuah um lai tiah zumhnak ka ngei. Khatu kha cu vei keimah ruahnak sawsawh i ka van chim duhmi si le lungthawhnak i zong in ṭuan ding kha si ko nain program te suai zong tuah zong hi mission cu Khrihfabu cu a tak ngaingai lo ahcun Pathian nih a mission rian ṭuan ding caah a kan serpiakmi a si. Amah rian bawmtu dingah a kan sermi kan si. Mah caah khan mission rian ṭuan hi cu kan kut zeitik hmanh tawi lo ding si ti kha kei ka pom ning si. Cun teh kha kha khan duhṭia na si la mu nang kha maih petu kha van i chok lengmang u. Zapi nih an theih ve lo cun biahalnak le bialehnak kha nuam lo lai. Pakhat te hal ding ka ngei ve. Mah cucu zeidah a si ti ahcun mission mission kong kha nihin ka theih ning ahcun chunzang ka chuak kho lo i atu zan ka theih ning ah a hi a phaisa thawh Hiah khan na ka ṭhutpiak, na kan chimh ti kha ka fiang. A hmaan ko lo maw? Oh. Van chim thlu ko. Cucu, Pathian bakal ka ruahnak ka pal mi zong kha tampi lai. Ka sual i ka phak lo mi zong kha tampi lai caah cu a ruah zia zong kan chim lai. Cang la khan ka duhnak a phunphun te kan lak ko lai mu. I atu CBCUSA ah hin mission rian cu kan ṭuan ti cu ka thei ve. Ṭuan zong cu kan ṭuan ve, thawh thawh ve, phaisa ka hmu. Asinain CBCUSA nih kan cawnpiak tikah hin atu ho paoh nih hin kanmah a thei tawk ah a phaisa khawh in va kal va thlah khi biapi lio in ka theih. Kanmah Khrihfabu zongah mah hi si lo Bawi Jesuh Khrih nih mission ka si a si tiah amah nih a thlahmi zong siseh, amah zong mission ti in khan an kan cawnpiak lengmang i amah pumpak tein a va kal. A thlahtu zong kha anmah pumpak va rel tu kha in a check tiah na ti i mah kha a hmaan si. I mah ta cun a minung lei hi US a phan ciami zong nih hin kal ding a lam le lei hi nan kan forhfial hnga lo maw? A phaisa lawng hin chim hi a za maw? Cun CBC ti a si atu pastor minung pazeidah nan si ti fiang lo. Sinain nangmah nih nan hla chungah CBC ti a si IOP zong a si lo si lo. Mission kong hi kan cawnpiak lengmang tikah a ṭha tuk hringhran kan i lak tuk a ṭha tuk hringhran. Asinain CBC cu a si minung passport mah zat nan um tikah nangmah pumpak tal in kum ka kum hi tal le kar kum hi nan um maw? Kal duhnak lungthin zong ngei hi nan um maw? Khrihfabu mah zat chungah hin hi pa hi hi nu hi tukum cu Kawlram lei ah khoika lei ah khoika lei ah dah thlah ding zong hi timhtuah zong nan ngei maw? Nannih hei ti ko selaw, pastor hna aircon tam a special in nan um cio nan um cio i mission rian a harnak le a retheihnak vialte nan theih dih. I mah hi nan i tim bal maw pakhat lang hi? Mah hin a kaa rum kan i cawnpiak ko hnga timi hi ka lung chungah hin um ngai te i na kan cawnpiak chawn si caah khan Si si si. Ṭha tuk ṭha tuk ma khakha. Atu a kan halmi cu kan fiang dih ko lo maw? Pastor pawl nih member pawl lawng tang ka thawh nan kan fial le namah kuṭain kal nan i tim ve lo ti kha si ko cu. A ṭaya bakmi bia biahalnak si ma kha. Le Mi hi cu hi ti pumpak i biaruahnak ah cun mu Laitlang bak ah mission kal ka duh timi hi an um ko. Natin an tam lo. Mi tlawm deuh an si. I hihi cu kan nih Thlantlang chat i pastor ka ṭuan lio ahcun pastor pakhat paoh hi mission ah kal lai kan chat chung in ti kha kan ti. Pastor kha kan tampi caah le Kanpalet Mindat te hna, Reverend Sang Cung Uk te hna, Lam family te hna pawl, Siaza Iap te hna pawl khi kan Khrihfabu khen kan kalter ko hna. A kal duh tu an um lo cun TABC le bang cu me kan hneih la ti ti tiang bak kan rak i fial ve. Ti me hneih ding khin mu. La American pastor te kal lai ti min um ko sinain a herh ve mi cu zei bantuk nih dah a thlah lai timi kha biapi. Nan van theithiam maw ka chim duh mi? Thlahtu ngei lo cun kal awk ṭha lo cu aw. Atu i kan van chim lengmang mi phaisa he khan ai zul fawn cu mu. Le khakha tikah Nan Khrihfabu nih kan pastor te kal ve hna seh timi na lungtlinnak na ngeih sin nang cu kum hnih na kal la le cu zat cu cu tin na budget kan in suai piak la timi ceih khi hau. Cun CBC USA zong nih kanmah CBC USA ram chung i kan pastor te chung kan kalter hna lai ti planning an ngeih i budget an ngeih si ahcun an kal ve ko lai. Thiah khawh zong an si ve ko. Asinain belte in keimah tu cu kal nan ka ti zong ka kal kho bak la lo. A ruang cu number pakhatnak ah kan Khrihfabu ah pastor pakhat lawng ka si. Ka kal sin pastor dang lak lak hau. Pahnihnak ah America na inn ka cawk cang. Nan inn bil cu nan theih cio ko la cu mu. Khrihfabu nih kan rak in pek piak la ti khi hau cang. Kan nupi le kan fale nih anmah le cacawng lio an si hna tikah le kha bantuk tete kha pastor tampi nih a tongmi an um ve lai tiah ka ruah. Sina belte kal ka duh bak tiah ka chimmi hi pahnih pathum cu ka theih hna. Natein a thlahtu an um lo. A thlahtu an um lo cun a ṭha ve ti lo cu aw. US pastor te nan kan thlah cun ka dang nak tangka tam deuh pek kan hau hui cang cu. A piahtana nak cu kan khualtlawnnak man kha tangka dih tuk cang kan i chawhlehnak kha Laitlang lei zan hi hrawnghrang an phalhmi hna he kan ai lo ti hoi lo. Sina belte na chimmi ṭha tukmi cu pastor te nih hin Laitlang ah phung kan chim hau cang tu hi. Vei Lai lei pawl zong nih pastor ṭuan hoi zong nih ka, ka ngaithiam hna seh, evangelist pawl zong ka ngaithiam hna seh. Laitlang kan tlun i complain tam cemmi cu khuate lei ah phungchim ho hmanh sawm khawh an si ti lo an ti Laitlang ah. Kanmah Laitlang bak ah khin Hakha Thlantlang khuate ah khin a ruang cu ramdang i kal lawng te kha paw tuk cang. Cu tikah kanmah chungin ka upat ngaimi pakhat cu sayapa te nan thei hnga maw? Sayapa te nan thei maw? Tlung bak kheo Laitlang ah kal lengmang khi American zong ah sawmtu tampi ngei ko nan Laitlang kal le nakah len tiang te hna thawngṭha chimmi khi a um ve. Khi bantuk khi American ah kan tam chin lengmang ding cu kan i zuam ko lai ti kha biakamnak kan pek na tin keimah tu cu ka kal rih lo zong rak ka si bak rih la ti ka zaangfah kan maw. Cu lo cun ka inn vialte zuar ta dih hau la. Cun khika kan naupa pakhat kha ma tunai kan naupa dirmi kha oh nangmah Keimah hal ka duhmi cu mission kong kha si loin mission kong cu a hal tampi nan cang i kha ai zei ka kong ti ca khan tuzing i na kan chimhmi kan fale kong kan cawnpiak lio te ah khan pakhat te ka ruah um ngaimi cu keimah kong cu a cangmi si caah khan ka fapa cu ka huh le hmailei ah khi Mulu na fahter lai lo nangmah cu tiah ka chimh na timi kha ka theih. Oh, oh, si. Mah kong te ah khan hi he zapi he Laiholh an theih tuk lo le chim lo lai. Kha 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 ka rak chim hna ah hin thiang te rak um i hmailei thluachuah lai ding kong kha ka chim hna ah hin keimah kong ka chim hmasa tikah an vulei dingmi nakin keimah kong ka chim i Nangmah kong te. Keimah nih zingkum ruangah zingkum ruangah ti hna ka ti ahcun nu tu kong ka chim ahcun an i nuam tuk an ngaih nuam tuk. Oh. Ka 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 zoh hna khin ka chim duhmi khi an lungpiang lo i mah mah nu kong kan lungpiang hi ka theih. Cacun an cu an rih lo caah hin hihi ka chim ah a ṭha lai maw? An cu zang lawng ka chim in a ṭha ding maw ti kha kai uk lengmang. Ka chim in a lungpiang Ka fiang ka fiang fiang thiam. Atu zeihmanh an thei lio ah hin hmailei tu nan um lai lo ding nan um lai lo ti chim cia hi a ṭha maw? An thei bu tu ah ka chim a ṭha ding ka ruah. Atu ka chim hna ah hin an rak an rak fiang lo mi hna kha a fianter mi si ka lo ti ka ruah. Sual lam hruai hna lo pah tiah na ruah. Na ka halmi cu kai lawm tak nain a leh cu kai harh tak la he. Zeitik in dah kha bantuk kong kan chimh hna lai timi kha a kum bak ahcun psychology ahcun um lo. Sinatein fale hi kan bia an ngaih cem lio caan cu kum 14 na tang an si lio ah an si. Pa atu research pakhat ka tuahmi le bang ahcun ngakchia nih kum nga in kum 14 kum 14 hmanh hi a tam deuh cang American ahcun kan chimmi an ngaih duh ti lo hnu va chimh kha har ngai. Sinain innchungkhar kan i dang cio ve. Hawikomh i na fale na komh peng hna cun zeitik caan paoh na chimh khawh hna nangmah nai ready caan ah khan maw. Hawikomh i nan i komh ti lo sual cicet cu biachim an har tuk cang kan fale kha American ram ah. Makha caah khan a si khawh si ahcun kum 12 hrawng hi cu chimh hram an za cang tiah ka ruah. Sek kong le bang cu mah mirang cawnpiak ning le bang cun kum 12 hrawng na si cun cu bantuk cu bantuk cu bantuk khi na tong la timi khi nan fale nan chimh hna la ti nain kan nih Laimi cu zirkong ceih he khan ai lo le kan chim ngam ti hna lo. Kan fanu le zong kha a voikhatnak an period an thi rak rat tikah khan kha bantuk sila ti rak chimh cia lomi fale cu an lau tuk nain thi ngam cu zan hna dah a hlawh hna nan hlawh cu kan nih nih cun chimh ngam lo ding ah kan ruah cang hna si lo maw thi chuak a sizung ka kalpiu tin mi te hna um cang cu kha kha bantuk pa kha kan fale zong kha tlangval na si ahcun cu bantuk sila cu bantuk sila timi te khi 12 hrawnghrang hin cun chimh ot pah ding si ko nain i kom tein chimh ding si hi bantuk na tuah lo kha bantuk na tuah lo ti direct si loin kha na kum cu si cang cu tin si timi te kha tuaktan hau le zeitik ah dah ka thok hnga timi tu kha cu nan i komhmi level cungah khan nangmah nih a zoh zia na thiam hau timi te kha keimah pumpak i ka chim khawh tawk si. Kha am ti maw? Eh, kha van dir rih ko. Nan pulpit dirnak caan zong hin thaizing lawng dawh ka ngeih cang he kei le bang cu. Hmasa kan halmi he khan aa pe ko lai. Zeicahtiah Bawi Jesuh fialmi mission rian cu ziti tukmi si caah khan mu. Bianabia khan mission rian a thlahtu pa nih khan minung pakhat sponsor a petu pa nih khan zeihmanh report a hmuh lo tikah a tha a chia i a ngol ṭhan. Khakha keimah zong nih a cawnpiak zia kha ka thiam ti hna lo. Cu tikah mah khakha zeitindah ṭha tein a hal komi hna, an pek komi hna, amah zong nih phaisa a kuat ko hna. A report kha bantuk cucu cu si ti zeihmanh a theih lo tikah a tha a chia i ai ngol ṭhan. Kha ai ngol ṭhanmi kha zeitindah si lai? A poinak um maw? Zeitindah siseh ti na duh? Kannih cu zei kan tuah paoh ah hin kannih kan ti tikah miphun dang zong an si cio ko lo nain te hi caan tawite chung khi khua kan ruat kho. Cun caan tawite khin a phi hmuh colh khi kan duh. Cun missionary kan thlah ning tu hi cu atu na chim bantuk khan te pawcawmnak ca bak i missionary kalmi an tam tuk. Khi Pathian minung sersiam duhnak si lo han kha pawl kha phun hnih in ka ṭhen hna. Phun khat pawl cu a fel bak ve lomi an um ko. Makha cu ngol bak hau. Phun khat pawl cu an umnak le kan umnak contact a har tukmi an um ve. Kan missionary pawl ah khan. Kha hna pawl tu kha cu lungsau ve deuh hau. A hmunhma ka zoh thiam hau. Mah duhnak lawng in amah lei khan cutin cutin ka ti hna seh ti awk ṭha lomi khi a hmunhma bak nih khan naihmi um ve. Nain tu ni kum tu kum hrawng cun technology timi Viber te hna hong ṭhancho tuk tikah khan pehtlaih awk ṭha bak lo timi cu a har ngai mi khin si cang. Le lungsau cu hau ve le khat le kam ah a ṭuantu zong nih khan fel ve kha hau. Cucaah tu ICBM nih an ṭuan dan kan uar ngaimi cu missionary an kawl kho lo. A ruang cu ai pe takmi an kawl. Nan Khrihfabu nih ICBM nan uar lo uar lo cu ka thei lo nain mu. Cun field director an chiah hna le field director nih anih khi zeidah ṭuan anih khi zeidah ṭuan ti kha tarin kha a thlahtu kha kan kuat khawh peng. Sia Thla Tin Thang te ko si tu lio cu mu. A hlan deuh kha Reverend Thong Kam si kha. La field director nih khan anih na thlahmi kha anih nan kuatmi kha cu bantuk um timi kha kan ti. Kawlram kan va tlun bak khan direct bak in field director nih khan nan ṭuannak hmun ah tiah a kan kalpi khawh. Atu zong ah keimah zong ka kal ko la cu mu. La ka chim duhmi cu kha bantuk cicet hmuh tang i a um ve lo hrat ah khan cun nan lung zong dongh fawi ko la le nan theipar zong kha tlawm deuh ko la timi kha ICBM hin a theipar kan van hmuhmi si timi te khan ka van in leh duh le a mipa kha bantuk pawl tu khan cu zeitin dak si hnga ti te tu khan tuzan cu si rih ko seh. Okay. Keimah tawite ka vun hal ve tuah lai. Mah khakha atu zong ah hin ZBC nih kan ruah pahmi zong si. Hi tu ah nangmah kha mission awareness in vun kan chim caah khan kan vun hal pah duhmi si. Atu ah kan zong nih a vun chim bantuk khan ZBC nih saupi ZPBA ah mission ca khan tangka kuat rianṭuan lengmang si. Mah khakha atu ve nih Pu Van Cio Thang nih a vun chim bantuk khan lungtlin lonak non te khan um pah. Mu. Mah caah cun ZPBA he i peh loin kanmah te bakin ṭuan ah maw ṭha deuh hnga? A cian kan vun hal mi mu. Awareness in vun chim caah khan kanmah tein vun ṭuan ma ṭha deuh asilole atu i USA CBC USA in nan tuahmi ah khan maw i pe ah ma ṭha asilole kanmah tein ṭuan ah a ṭha deuh hnga timi te kha a cheukhat cu anmah te bakin a ṭuanmi an um mission ka mu pemi um loin a dang te bakin vun ṭuan sianginn zong sakpiak biakinn zong sakpiak nurse te hna zong lakpiak ti bantuk thinlung zong kha an ngei khomi zong an um a tuahmi zong an um mah caah cun kanmah Khrihfabu hi teh nanmah te in ṭuan ko law ṭha na ti maw asilole CBCUSA hin i pe ko na ti maw asilole ZPBA ahhin i pe ko law a ṭha ko timi ṭha timi kha ruahnak rak kan pe tuah tiah vun hal kan duh. Mah na ka halmi kan leh ahcun nan pastor te nan ka sik cang lai. Lungrethei vansang au nan ka chiah cang. Khakha cu nan pastor te nih nin hruainak hna tangah khan tampi um lai i zei ruangah dah ZPBA rian nan ṭuanmi ah phaisa tampi nan pek ko nain lungtlinnak nan ngeih deuh vak lonak zawn te si timi kha ka theih lo caah khan mu va si thiam sehlaw cu nannih cu direct bak amah he rian van ṭuan ṭi i amah belte a biapimi cu feel ngeih nanmah min bak i feel ngeih mi kha biapi ve tiah ka ruah cang tu cu makha khan feel tampi missionary tampi thlah kha hau lo kan ngeihmi phaisa tu khan kan ngeih kan zohkhenhmi hmun te kha ṭha tein zohkhenh kha herh. Le cucu ZPBA zong cu nan ṭuanṭinak ah tlamtling lomi va um hmanh sehlaw feel rak kan pe u nan ti ve hna ding si ko. Nan pek cang hna si lo maw? Kha nan feel kha nan tlawn hna tik zongah kanmah feel nan si ti hngalh khawhnak ding tiang khan an hruaitu nih an in chimh ve hna i kha feel ah khan va ṭuan ding si. ICBM ṭha tuk. Asinain tinṭan pek lomi missionary thlah an duh lo. Tinṭan pek i ṭha tein hi cu ai pe chan bak ko ti i thlahmi hmanh he kan missionary lahkhah pekmi ICBM tang he pahnih thum cu dinhter an si cang an rianṭuan ning fel lo ruangah. Le atu ah hin ICBM ah field rak kan pe u law missionary rak kan pe u ti van hal ah hin direct in an ngei lo. Hngah hau, waiting list ah um hau. Cucaah cun Khrihfabu tampi hi an pastor ten tlunter hna le field va kawl u an ti hna, mission rian ṭuan lo an duh ve lo caah khan. Field kawl ah tlung le lekmi keimah ka theihmi hmanh hi kum khat ah voi hnih hmanh a tlungmi hna an um. Field an kawl le Kawlram i rianṭuantu pawl te pawl he khan ka zawn ka zawn te kan khua te si ve seh, hika khua te hi kan sersiam la tiah an i khiah a si ahcun ZPBA nan ṭuanmi kha va ngol u ka tinak si lo. Cu zong cu nan kemh khawh tuk ko cun nih nih cun. Le khakha a ṭhat ve nak cu zeidah a si ti ahcun Laitlang kan tlung cio hna, Kawlram kan tlung cio hna le kan fil te ti kan va veh hna i second hand te kan ngeihmi kan thil hleivuang te kan phurhmi hna kha sunglawi tuk. Mah tikah kanmah zong kha minung kan sinak kha hi luphi ya cu net en timi khi minung kan sinak kha ṭamphu khi a hung um. Man kan ngei. Le khakha caah khan nanmah nih kha tu kha cu Pin le ah maw ZPB ah maw ti tu kha cu kan let kho la lo. Sinain feel bak kha cu hi bak khi cu kan sersiam la timi cu Khrihfabu pakhat nih cun ngeih bak hau ti kha ka van chim duhmi si. Dih maw? Nu pakhat in bang kan hal lo cung kan ngol lai. Hmm. Ah. Ah. Mm. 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 Kai lawm tuk kai lawm. Pa tahchunhnak ah na fanu na fapa nih nupi va ngeih kong zong ah palhnak van tuah sual men hnga. Sinain na dawt peng rih ahcun mah khakha a caah a ṭhat nangmah ca zong a ṭha. Kan hmuhtonmi tampi cang cu mu. Sinain i sik i i ṭhawl le i mawhchiat kha cu sau tuk lungthin ah hma a um i kan dam kho ti lo. Mah caah cun ka chim ciami kha van chap ta rih ko ning law kan nu le hna nan fale nan fanu le he hawikom si zuam u. Kan pa le hna zong nan fapa le he hawikom si zuam u. Nu, kan nu le le kan fapa le cu hawikom si an i foih tuk. Pa le pa hawikom si kan i harh deuh. Atu US kan dirhmun ah hin sinain kan komh hna timi cu an lu leih pah ve hau cu aw. I hnek pah ve kha hau. Cu i ṭha te an um ko cun America ah tahchunhnak chim ko ning law ka fanu nih lakfa pawi i a pasal nih ṭha te ṭhit ahcun innchungkhar ser kha ka bawmh khawh tuk hna. Heh, an fa zohkhenh kha ka zohkhenh tuk hna. Khai ka thin han i ka fanu he ka ṭhen hna le ka cheu hna i va ngei ti lo um tik cu anih cu single mama ai cang cang. American ram i a rawk cemmi hi single mom fale an si cu. Nu le pa pahnih tling te ngei lomi kan si. Single mom a si sualmi nan um sin nan tha chia hau keimah nih ruahnak dang kan cheuh sual hna la zapi ca i ka chimmi si. Le cucaah comment na ka tuahmi kha kai lawm tuk timi te kha siseh law siapa nangmah nih donghnak kan tuah piak ko pakua tling cang la nan ba tuk sual lai. Ka chim ka palh sualmi, chim hlei sualmi um si lai Bawi Khrih min in rak ka ngaithiam u tiah nawl ta kan duh hna i a ṭhami um si le Khrihfabu caah chungkhar caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A chimtu zong a ngaitu zong kha lungsau tein kan chim bantuk tein nazi pakhat le cheu chung bak kha caan kan vun pek khawh i lunglawm taktak si timi kha vun chim ka duh i kan sin zong sin lo zong ah khan ngol lai kan dihlak tein khan.